Moni aswelere ndiye tukubwereraso tu ku America lero eti ne nkhani yake ndiye sira kuyikamba changu nkhani yake ndiya bambo uyu Dr. Ira Bernstein. Ira Bernstein nali ndingoti ndinzi bambo okwatira ali nzaka 49. Ira ndi doctor wa mapazi, a foot doctor, ali ndi zipatala zake za private, so anthu ochita bwino kwambiri. Mkazi wake Susan Bernstein. Banja lao lakhala lampungwepungwe kwa nthawi yayitali, khalira kumenyana, kuvutana, kusamvana, anthu aja ungovutana basi zoti komano amataka mavutana choncho nthawi zonse Susan amanena kuti ndikuchita divorce nditenga half ya chuma ndezi mamutopesa kwa basi Ira uja. Mosakhalitsa Ira anapeza chibwezi yake nsikana uyu Kelly yu analionera kuti wankupanga kumene divorce nayenso kubanja kwakeko kunali mavuvu osakhala bwino, ku court kulimbirana ana zosakhala bwino zokha ndi atakumana anayanjana basi kumapanga chibwezi nseri Irawo. Koma mkazi wake uja Susan anazindikira mosachedwa ndi atangozindikira anavuta kunena ndi kupanga divorce, kupanga chibwezi amayesera umakana kuti sindikupanga chibwezi koma analida kupanga chibwezi. Ndi Susan idananena kuti ndikupanga divorce ndiye uja amadzora akapita apange divorce ndi kuti chumachi tihafulirana ndi amaona ngati kuti it's not fair kunena kuti amutengere chuma half weight ngakhale nangati ndi banja akhala limodzi zinthuzo akhala kumapanga limodzi magwira zintchito. Iye Ira anafika pomulemba ntchito Kelly kuti azikagwira ntchito ku imodzi mwa clinic yake. Ndi chifukwa chonena kuti nthawi zonse amakhalira kudandaula kumuuza Kelly kuja kunena kuti Susan akuvuta za ndrama, Susan akuvuta za chibwezi. Komanso anamuyimbirapo mafoni kangapo Susan kuyimbira Kelly amene ali MG2 kumutu kwa ana. Ndi Kelly uja basi anabwera ndi nzeru ya nyuwani kumuuza Ira uja kuti koma uzione kuti zonsezi zikhoza kutha atangofa mkazi wakoyo. Abambo aja kutchera khutu kumvesera tafotokozani Kelly achali nineyo ndikhoza kupezera munthu onena kuti amudani amuphe ikhale ngati ngozi ndi kuti basi wafa palibe amene atakulande chuma iwe ndine tikhala bwinobwino mwamtendere. Nanji pa nthawi imeneyoyo anafika Kellywo amafika pomayenda mtawuni kumazungulira ndi magalimoto odula kwambiri achina Maserati Ira uja mazungulira mtawuni mwenda amaona kuti chuma chonsechi chikhala cha ine nzimayi uyu akangotani akangofa. Ndi Ira uja anavomera kuti okay ngati ungapeze munthu onena kuti akhoza kumupha it's okay. Ndetu Kelly tu anayamba tu shopping kusakasaka munthu onena kuti amphe Susan. Anapeza anthu 4 osiyana osewa anamukanira. Ndi sono iyeyo samaziwali amangokhalira kuti basi mangofusa anthu kuti mukuziwapo munthu oti akhoza kupha munthu. Ndi siku ina anapita amakayang'ana magalimoto ku kampani yake yogulitsa magalimoto nkupeza salesman wina wake amene anamugulisapo galimoto kalekale. Iyo chomuyang'anisa salesman uchali uyu akuoneka ngati akhoza kupha munthu uyu. Basi tikupita tukhala naye pansi kuyamba kumuuza kuti ife tikufuna unewa kuti chani tiphe wina wake akutisoyesa mtendere kwambiri ukuziwapo munthu oti angaphe. Ndi munthu anampeza salesman anena kuti sindikuziwa aliyesa amene angaphe munthu. Ndi anayamba kumchita convince kuti bwanji iweyo umuphe ndiweyo tikulipira ndama yomwe ufuna. The salesman uja ananena okay ineyo chabwino ndimupha koma mundipase $200,000. Ndanena kuti $200,000 yachuluka basi kuyamba kukambirana pamenepo mtengo mpaka mtengo unafika pogwera pa $100,000. Ali chabwino anatherana pa $100,000. Kelly anakamuuza mwamuna uja Dr. Ira ali tambezatu munthu salesman uko. Ira ali okay palibe vuto ukakumane naye tione kuti zikhala banja. Ananyamuka nakakumana naye Ira uja amakakumana naye opposite chipatala cha Dr. Ira. Anakakumana naye salesman uja amene analino hitman pano eti wasanduka hitman. Kumakumana ngalimoto kukambirana kuti zikhala bwanji nanga ma deposit tiperekana tipatsana bwanji chani. Ndi ananena kuti komano ineyo kuti ndikhulupirire kuti zonse ndizoona ndifuna kuti ndimuone munthu uyo doctor mukunena kuti afuna mkazi wake aphedwe ifa mukhoza kuti Mungu ndinamiza. Ndi Kelly uja nato sadandaule ndimbweretsa. Ndi tsiku linadi anamtani anambweretsa Dr. Ira aja anabwera anakhala kumaka iyankhulana pamene paja kugwirizana bwinobwino noti atigwirizanaso tsiku lina tikumanaso tsiku lina basi Dr. Ira kumapita. Ndi Kelly uja anabweranso kuzanena kuti komano timafuna pale anthu ena ake awiri ma insurance agents akumvutisa kwambiri Dr. Ira kuntchito chifukwa chonena kuti Dr. Ira wasumiridwa kangapo ndi mapatient kuti analakwisa zina zake ndi akumusumira afuna ndalama zambiri. Ndi tufuna kunena kuti wamenye ma insurance agency wo achite mantha asabwereso. Lero uja okay anampatsa zithunzi uli ukhoza kuwapeza kwakuti
anavomera. Atakumana nayenso hitman uja anaonetsa zithunzi zonena kuti mwaona amene ndamenyera anthu aja ndamenyamenya ndavula ziratu zithunzi zawo izi saza kuzunguzaniso ujayi kusangalala keli kuchali ngati amenyadi achawa ndiye kuti anthu munthu ida amuphadi Susan uja kena kwa ira uja anabweraso amakakumanaso siku lina kumalizisa maplani ma deposit chani kuti tipanga bwanji kukumanaso ngaimoto muja nde aira uja anazacheuka kuyangana kumbuyo amaona china chake chimamusowesa mtendere ndi anafusa kuti kodi ndi kamera ili kumbuyo uko kuoneka ngati kamera nde hitman uja ananena kuti iyi si kamera ayi magaimoto amasiku anowa kumango achuna mwina mwake apopo ndipo mwe ananga mapanga connect kupanga chani kaya zawo za magame ndi ma iPad amachita connect iPad yawo basi tunkumatani nkupitiriza zawo zonkumapita adangodabwa siku ina la kumangidwa keli ndi Dr. Aira anamangidwa kuna kuti mufuna kupha Susan iwo achatutu umboni wache ndayo seija munthu uja sanali hitman nanga munthu akugwira ntchito yake ndika agulisa magalimoto munthu kungobwera kunena kuti tikulipira ndama ukaphe munthu uyo siopha anthuyi nde kuyambira nthawi yomweyo anambwerera kuti upite ukaphe munthu chani ananyamuka nthawi yomweyo kupita kukanena upolisi noti mzimayi uyu wabwera akuti afuna kupha mzimayi uyu ndi chibwezi cha ndi mkazi wa afuna kupha mzimayi uyu ndi mkazi wa a boyfriend yake apolisi nkunena kuti okay then ino isanduke sting operation ndezo sezija kamera yomwe amayona ichadi inalidi kamera anayikapo ndi apolisi kunena kuti tifuna tichambule zonse zomwe azitani azinena ndemosa amachita kuyang'ana kamera kumanena kuti si kamera yo inalidi kamera ndana ayankha bwino ngati kuti basi ndema umoti akanachita mantha kuti kukhangati pali kamera tikhale chete ayi kumangopitirizabe akuti madiro awo mpakana kumayankhulabe kudzichita incriminate pamene paja ndezinayi zovuta kuti akani anthu aja anamenyedwa insurance aja zinayi zaboza sana amenyedwe anali apolisi atapita kukauza onena kuti anthu afuna akuvula zeni ndeti ngokujambula nati apakapaka makeup yoti azooneka ngati avulazidwa wajambula zithunzi nkumpasa kuti kaoneseni kunena kuti datane anthu aja tamenya ndezinachitano kumvisi kuti munthu yuda akhoza kupha munthu chifukwa cha zithunzi zimenezozo nde Susan uja nanje atamva ndi anavuta adito ali kuti kumafuna kundipha analalatalata natukana nkusuma anasumira makampani onse amamuna wakeyo kuti amulipire pamunayo fajinoti sana muphe Susan yo anamuchita sentence mamunayo ananena kuti between 5 to 15 years in prison imene inali 2015 chibwezi chonso chimodzi sanavomera kulakwa evidence inali yayikulu nde chibwezi chinamangidwa Dr. Aira anamangidwa chibwezi chinatuluka mprison Dr. Aira so anatuluka 2021 Dr. Aira atuluka apa Nkhani ndungo inena ngati update chifukwa Dr. Aira ajamangidwa ndi chomwe amangidwira anapita ukasakaso munthu wina kuti aphanka mphenga zacheucha kusalapa kwake kwa mtundu wanji munthu wakhala zaka 5 prison ifa chofuna kupha mkazi wake kutuluka chinthu choyamba kukakhala chosakaso anthu kuti apheso mkazi wake anangopezaso munthu winaso wa random amagwira ntchito za landscape kuyamba kumpempha kuti ungampheko mkazi wanga ndikulipira nkumufotokozera kuti utenge ndi kupatsa madrugs ukamudyetse madrugs iwo akakhangero wafa ndi overdose ya madrug munthu uja okay chabwino anangonyamuka straight kupita kanena upolisi panali ma evidence ambiri Nkhani imene yoyo nde sister wake wa Dr. Airayo anapeza kuti nayenso kaya chinamulodza nchani kulowerera kuyamba kufuna kubisa evidence kuti amuteteze brother wake kuti asabwereso mprison nde nayenso ammanga nawo zina yake Jagirini musamufanyizire ndine koma Nkhani yake ndi imene Dr. Aira munthu anatuluka bwinobwino mprison license yake yochita practice udokotalawo anayichita cancel basi nde kuti akuyembekezekaso kumva kukalandira chilango china akuyembekezera kugamulidwaso pa mlandu ofuna kupha mkazi wake yemweyo kachiwiri nde ulendo uno ayenera kuti chigamulo chake no chikhalano cha hashi kwambiri nanga sipoyamba wanakanga kuti amulekerera nde Nkhani yake ndi imeneyo zikomo kwambiri.